Unli ditong pagkain, no? Unli. Unlimited. Walang limit yung oras dito. Unlimited. Unlimited food, walang limit ang oras dito sa Sodam. Walang limit kahit mamayang gabi na kami umalis dito, walang limit, pero hindi na namin kaya, busog na talaga. Okay. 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 Okay, yan. Si Sheena at si Karel, anak ko. Dalawang anak ko. Si Sheena May at si Karel Joy Argamino. Sheena May at si Karel Joy Argamino. Hindi makuhasin? Wala akong data. Kay Mama Shin, may data si Mama. Kay Mama ayaw din. Baka mahina ang talk and text dito, Shin, ang signal. Shin, baka mahina. Mahina dito, talk and text kami pareho. Pareho kami, Shin, talk and text, mahina. Oh, gano'n. Busog pa ko. Busog pa ko yun. Dagan ako ng kaon. Okay. Busog naman ko. Unlimited ang pagkaon, pero busog na ko. Kaon na po ko niya tao-taon, after 30 minutes. After 30 minutes, kaon na po ko. Gutom-gutom na, matunawa na. Okay, salamat kay pagtanaw. Wala diri ang mga iring. Wala diri ang aso o iring nasa balay. Unya pa kanon ako tumakabot sa balay. Mother's Day ta karon. Celebrate with Mother's Day diri sa Sodam. Sodam Mother's Day sa KCC Mall de Zamboanga. KCC Mall de Zamboanga Mother's Day celebration at Sodam. KCC Mall. Mama, Mother's Day ni Mama Amy Paredes Argamino, Mestiza Atisay, purebred. Mama, Mestiza in Chick, Mestiza in Espanyol, Mestiza, lahat ng Mestiza na kay Mama. Mestiza, okay. Luto na, naubos naman agad. Marami yung kanina, naubos na. Luto na lahat yan. Ito mga luto, finished product. Luto na. 5 minutes na, 5 minutes. Okay. Salamat kayo sa pagtanaw. Maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw. Si Mama Mestiza Atisay, baby Atisay. Mama Mestiza Atisay, baby Atisay. Mama Karel Sisina, baby Mestiza Atisay. Okay, I like it. Thank you very much for watching. Thank you very much for watching. Luto na. Naluto na. Naluto na. Dami pa ito. Meron pa ito. Niluluto pa ni Mama. Niluluto pa.
niluluto pa ni Mama ang mga mistisa kita. Okay, Arabic. Thank you very much for watching. Thank you very much for watching. Bye-bye. God bless us. Busog naman ako, Mama. Dili na ko mukhaon, Ma. Busog na ko. Unya na po, Mama. After 30 minutes, matunawan ko. Busog na ko ba? Agan kayo. Mistisa. Hindi na. Okay, yan na naman. Okay, salamat kayo sa pagtanaw. Maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw. Dito na. Celebrate ni karon Mother's Day celebration. So oras, anong oras na Shin? What time na? 2:40. The time is 2:40 p.m. in the afternoon. 2:40 p.m. in the afternoon. Namin diri sa Sodam, KCC Mall na Zamboanga nag-celebrate of Mother's Day. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. In Jesus' name, bye-bye. Bye-bye. God bless us all. Baby ni Papa, Kari Rexina, Pepsi. Pepsi, Shin. Shin, Pepsi, oh. Pepsi. Pepsi ni Sina. Pepsi. Carol Joy and Sina May Argamino. Nagluluto si Mama Emi. Yan, niluluto ni Mami Emi. Niluluto ang pagkain sa lutuan. Mahina-apik na dito. Okay, praise the Lord, baby, mistisa, atisa. Hindi pa gutom na, busog yan. Hindi pa ka busog. Init. Init. Hindi rin initin. Sa pagkapoy ko, lang, relax lang. Okay. Mama and Sina and Karin and Mistisa Atisa. Wala dito si Cardo Carding. Si Cardo Carding, si Dermo, si Burna, si Oreo, si Choco, si Panda. Wala dito. Yan. Buntingin mo siya. Yan, binubunting na ni Sina. Hinihiwa ng bunting. Binunting na ni Sina. Hala, Mama. Binunting na ni Sina, Mama. Binunting na, Mama. Binunting na yung pagkaon. Binunting ni Sina. Binunting, niluto, hiniwa, niluto. Hiniwa, niluto. Niluto. Chicken? Chicken eh? Chicken eh? Sabi na ako pork eh. No, naitabae mo? Chicken na? Chicken eh? Chicken pala to. This is for me, chicken. Pork, konti lang kinain ko pork. Chicken na init pa na no? Kaon ako. Kaon ako. Kay luto na. Baby, mistisa, atisa. Baby, mistisa, atisa. Carol Joy, Sina May, mga tisay, baby. Baby ni Papa. Okay, praise the Lord, hallelujah. In Jesus' name, amen. Thank you. Thank you very much for watching. Bye-bye. God bless us all. Thank you very much for watching. Bye-bye. Happy Mother's Day to all the mothers. Happy Mother's Day to all the mothers, everyone. In the Mother's Day, Happy Mother's Day, everyone. Celebrating Mother's Day today for Mama Emi. Okay, bye-bye. God bless you. Bye-bye.